এটা তো আপনার আন্ডারে পড়ে, সেই জন্য আপনার সেটা সম্পূর্ণ পূরণ করার জন্য আমি তুলে ধরলাম। এবং আমাদের সিক্স পয়েন্ট হচ্ছে to sanction the fund from of the remaining beneficiary of the Awas Plus, যে ঘরগুলি পেয়েছে সেগুলো অনেকে পায়নি টাকা সম্পূর্ণ, সেগুলো তাড়াতাড়ি পূরণ করার জন্য স্যার। এবং আমাদের এইট পয়েন্ট হচ্ছে, sorry, seven point, many have not received the social pension, it must be sanctioned as early as the possible. যেগুলি যে বুড়া ভাতা হোক, বুড়ি ভাতা হোক, যেগুলি সেগুলিকে, যেগুলি তারা পাওয়া দরকার, সেগুলো পায়নি। এবং মাস এখানে 1 মাসের পরে পাওয়ার কথা, এসে 2 মাস হয়ে যায়, অনেক সে ক্ষতি করে, সেগুলো এইভাবে হয়ে যায়। সেগুলিকে যাতে বুড়া বুড়ি হোক, যে কোনো যারা পাওয়ার, যাতে এটা দুঃখ দুর্দশা যাতে না হয়। Moddhe olode, prothome olode amar olode current, ecche current ano bisoi nini je gurogunor hakke ebo, mane 2 din no thebo, 1 din ele 3 din no eje current. Jate mane current an jodi thadi oi, je mane bacchagun agon, chatrogun agon, jate tara dole dale lega pora guri paron, sekhetre ami sini dabi mane BDO saheb mane deputation dili. Aro ditiyoto olode mane paniyor jolor bebosta. Ami je paniyan jodi no thele hono ekkan jinis mane khawa dawa je hono poriskar porichonno hote pani ugure nirbhor. Te sekhetre paniyan jate ami prottek ghore ghore jane se paniyan mane otul jol dara poji jai. Te ebong tritiyoto olode ami je rastaghat, amar podghat, je ADC area banga banga ujiyegoi, jate se ADC area PW under-e jeno amar je rastaghattani jini pojje, RD under-e je pottani pojje, se pottani jate uri sottore tara sini thik guri don. Te ebong ale ami aro sinte guritte olode iyot tuli dhuritte olode ei block division ditte olode je bura buri bidhoba bhata agon, tara je te thik moto tara se buro bhata beton tara no padon, 3 mas pore, 4 mas pore tara se rotte tara iye no padon. Te ebong ditiyoto ami aro ekkan je dabi gurile olode je rega haman, je rega mane ikku Tripura rejjot je ami je jara je rega ham gurinei mane atmonirbhorshil tara rega ham gurinei hadon, se rega hamananot tara hi oye motamuti se daily duibar photo uda pore, kintu se pokke amar sombhob noi. Ami se tole daily ami benne ham guri, mane ham guribonge ekbaro sobi udibonge, ami duibar udi pattong noi. Ei se bisoy niye ami block division dili. Te aro ditiyoto olode je beneficiary jeni age, amar je bina dunelottun je block beneficiary ni age, jate seni sothik bhabe nijjo bhabe jate amar ADC area jara mone goro nijjo dabi paona agon, tara jate seni pan para. Te se bisoy niye ami ecche Korbuk sub divisionot block mane deputation dili ami Tipra Motha toppettun jate ei mane dabi ini jane BDO sahabe te karjokorito gore. Te BDO sahabe amare achar di te 15 dinor moddhe sini te todonto guribo, todonto guri gurai jototuk pare te sini amare te mane je ami dabi ini age se dabi ini te mane palon guri dibo bilinei te amare hoda di. Ar mui bej no hom, mor songkipto hoda honeo arekbar mui Tipra Motha, mane Tipra Motha joy hok, mane honi ho, ar media bai dhonnobad janai nani mor songkipto hodagan iyot apadoto thum guri dilung.